Abariyo nibatebekanisa omukoro gwa MK Movement omuri Bwizibwera Mbarara bagambire ebikuza kukorwa. Ebiro 28 nituza kukora emikoro nk'enu. Eky'okubanza, nituza kuba twine burungi bwansi n'okubyara emituhandiko nimuta. Ekyakabiri, twine culture and dance competition. Culture, this culture and dance competition. Omu rukiiko orubaire omu tauni ya Buzibwera, abahagizi ba MK bashabirwe okukwatanisa bakatamburira aha muramwa batarikuryana kibahwere okuhitsya MK Movement aha buhanguzi. Tugyende tukore omurimo gwa Muhoozi Kainerugaba ahabw'okuba n'ebi turiyo niturwana aha n'obumwe takukumanya nti nibakwita nanka. Obumwe naabaasa obutakumanya kwonka tuza aha twenda kwitana reero niinye nanka niinye nanka. Ebyo ebitiinisa n'eby'ensi nituza kubisiga aha tumanye ngu nyenkyakare nitukorera ki? Iguru. Titwinemu politicians ninga shi kugaitagaita eby'obutegyeki omu movement yaitu ya MK. Mwakihurira? Hoona ohagira omwami nanka, omukyara nanka, ebya basis yawe kwonka okuhagira MK, ogaita omu MK movement nitwebembeza trust. Tiimu tukazigaita sebo. Titwakiine tiimu chairman, titwakiine MK hanu, twena turi under MK movement. Ebikongi omu NRM kandi n'abeebembezi bagambire ngu Muhoozi Kainerugaba niwe aine ekicumuzo ky'obusinguzi bw'entunguuka. Aine ebintu bingi ebi akoreire eihanga eri, mbwenu nawe yaaba aine vision y'okwebembera abanya Uganda, tihaine oshemereire kumu discriminatinga. Discrimination omuri Nyankore ti nk'okushoshora? Hati okushoroora, mutakagira ngu nibashoroora abari kubi bonka. Hati washoroora Muhoozi ngu ahabw'okuba tashemereire kwesimba ahabw'okuba ishe akaba ari purezidenti, nooba nooshushana n'owaashoroora omuntu ngu ahabw'okuba ogu n'omworo tashemereire kwebembera. Naanye okuba aha nimbahagira kandi nimbasapotinga byona ebi muraabe nimukora ninza kuba mbaine kandi n'omukoro gwanyu gwona ninza kuguzaho. Owaabaire RDC Wisingiro Herbert Muhangi naagira ngu okuhagira Muhoozi Kainerugaba nikiija kuhwera aha kuhindura bingi omu ihanga. Omubiri gwe akaguhayo aba aracakiireho otakubimanya. Amagara ge goona akagamara omu kupambarira. Ezo entaro ezi mukubara ngu zikahwa, za Suja, za nkahi, niwe yaabaire naaziduumira. Kumanya ngu akakora agiire Samaria, yaagira eki yaakora mukakireeba. Nibwo obusingye buri aha. Itwe volunteers abakureka enomo zikairagaba, banywani be, supporters be, abakumwereza ngu yaba president wa Uganda 2026 n'ebindi na ryari ebirahikire, Naitwe turiyo nitukora omukoro ogu. Gashakwa Sheikh Abdulatif.